Pemirsa rauh mangkin indek pembangunan infrastruktur kada dosang bahan utama saking Pemprov Bali. Ring warsa kalih tali selikur anggaran saneka alokasi yang antuk infrastruktur kantos langkungan 10% saking total belanja utama makatah kalih triliun mabinayan sareng anggaran antuk sektor pertanian sanenenten banget akeh. Wakil Ketua DPRD Bali Inyoman Sugawekori Mausang rau mangkin durung side ke alokasiang kirangan 5% saking APBD. Duaning asa punike kanton wenten panincapan alokasi anggaran antuk sektor pertanian. Duaning nenten akeh wantah mekatah 5 miliar. Pawawahan anggaran inucap taler ke alokasiang antuk subsidi pupuk. Sangkaning Bali rau mangkin kantun utamayang infrastruktur paiketanipun mepengabdi mangdedina sani mepaiketan ngawit nyagayang konsep panglimbakan pertanian. Sektor puniki taler keabdiang side kedadol sang pahan utama sesampun pembangunan infrastruktur skadi penataan kawasan suci Besakih, shortcut jalan tol miwah kawasan pusat kebudayaan Bali ring Klungkung puput. Napi malih sejeroning nincapang widang pertanian antuk nangyang ekonomi Bali nenten side wantah ngandelang antuk ngician stimulus nanging patut nganggen konsep komprehensif mangde sektor pariwisata miwah pertanian tetap imbang. Manut Sugawekori, model pertanian sani pacang kalimbakang mangde kejantenang sadurung nyane. Nganutin kahanan mangkin napi ngutamayang kualitas produk pertanian. Santukan selantur nyane kasokong oleh industri pengolahan. Kabuatan pisan Bali mangde purun mekarya lembaga research and development pamekal ring sektor pertanian. Lembaga inucap madue amongan antuk mekarya bibit unggul, sistem pengolahan miwah sanitiosan. Sadurungnya nih koordinator pembahasan Ranperda APBD semesta berencana tahun anggaran warsekali tali selikur Gede Kusuma Putra Mausang sokongan sajeroning nincapang kasukertan keramo sane adil mangde raja kalimbakang melarapan program pembangunan ekonomi ring makudang-kudang sektor utamanya nih ring sektor primer miwa sekunder. Maka kali inucap sane kaunggahang oleh Dewan Majeng Eksekutif Rindra Bali Pos Nguningayang.